Yan o, dito. Neckband number 946. Wingman numbers 64. Pure golden boy. Halika dito, Bal. Lagay mo na dyan sa karton. Baliktad. Neckband number 922. Wingband 46. 46? 46. Anong wingband number nung isa kanina? 64. 64. Ah, baliktad. Okay. Sorry. Yan. Pure golden boy. Lagay mo dyan, Dan. Ito muna. Baliktad mo ng ano nyo. Oo. 928. Wingband number. Wingband 40. Pure golden boy. Yan. Sige. Yan, lagay tayo ng cabinet. 10, 925, lagban number. Lagban number 1502. Yan, pure Boston. Leg hunter line. Okay. Ganito sana. 921, lagban number. Wingban number 54. Yan. Assault gray. Okay. Oh, bilis. Yung talisay. Hindi niya nalagay ang ipit niya. Hindi ah. Ha? Ayan, ilagay yan. Kuha ka na dun, Bal, yung talisay na isa. Kunin pa ito nandito sa uwang kuya. Ha? Oo, kunin mo rin yan. Ay! Kabulog dito. Kunin mo sa'yo, Bal. Ayan. Kay Bal, ano na. Assault gray. Legband number 926. Wingband number is 32. Ayan. Assault gray. Sige, karga. Sa tabi ng crystal. Ayan, minor blues. Legband number 924. Wingman number 75. Ayan. Lumay lang. Sige, karga.